kechekrongji aphansi ladak neliphan nangthibom, neliphan arloso pu kemathasi latum nangcholangrok pensi neliphan nanglangplot pensi latum neliphan laso alongle Naga atum nangkethi, belek ajati pen neli kecharvo ta kali. Adui ahoi alongle kerai amen pen land mafia Molen Teron Omphu Ingtipi alongle kithi paruhumdun pusi Pitor Tisso pen pinrempon. Te Karbi alongle lo pu, abagan lo pu chinilo aphi kopi akamsi nangkapasung mati. Nelitum le pasung kali ke. Nanglitumsi nangkapasung ke mati. Dokhol ri, dokhol ri pu kelut kecheng pen tame hadak labour atum ta pudunpiklo. Manager aphan ta pu, manager aphan dak ma nangpiblamji nangphan, pu-ansi kether mati. Are, lason dhomki keklem pen lok tang pirthe chepasuliji ma. Leader ke Molen Teron pu. A video do neli nangpidetji. Ahoklo longle phelang cheraikomvek nangji lapen Karbi Anglong adui ahoi alongle pajokvek nangji lapen cheraikomvek nangji. Non malom Karbi Anglong Autonomous Council pen longle cheraikom amen pen don lakh isi aphan akejoi pen longle patta keronbom apor ahut Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoi Lahorijan along longle phelang alam ki keklang. Kedamtang Phaikuni achiklo niphai 19 arni Nagaland adui ahoi Lahorijan Karbi Rongbarim pu arong along Omphu Ingtipi pen kapinkhat ateng pen Robin Ingti, Pitor Tisso, Kison Teron lapen ari asangho atum jirlo porphai 2 malom JCB pen hem phangnut lap pura Molen Teron atum ningduk lapen ning kangsamse chepaklang. Lapen land mafia pusi hem keparu atum aphan akoi arbokpon. Itum ta jirpi abang kali, jirpo atum ta dopik Diphu pen kevang ta, patuve ladak latum hon klungbom, la sitame main abang ke mastermind labang athom, labang athom aphan ke itum Karbi akhei along ke boycott vek nangji ilitum. La Kison Teron, jitu, la Robin Ingti, lapen ke Peter Tisso. Social media along bangso aputhak hur chodut pen aphi Omphu Ingtipi lapen Peter Tisso atum pherangke amei ingnisi land mafia ke Omphu Ingtipi kali, ahokpet land mafia ke Molen Teron henlo lapen adui ahoi alongle kacheraikom amen pen rat aphan kapamanghu lapen longle dalali mate land mafia asai keklem kangtonji aphan Molen Teron aphan jongpon. Pining pen 21 years anlo neli laso case chedanbom, bonsitame neli council along ta choningripiklo, je Naga atum nangchenekpiklo neliphan ke, adom nangkipi pen kechenglo, nangthupetji, nangthatpetji, ba akeheno alam anta neliphan ke nangpu-etlo, lasi laso a-case ke pajutnoi, pajutnoi puta neli ke choningripiklo akehai, mane CM sir aphan ta neli chetonglo, choningripiklo, lapen ke Tensing Rongpi Joint Secretary aphan ta neli choningripiklo, aphong aphong a-secretary kevang ahut sitame neli choningripiklo, bonsita nonpu an sita neliphan laso case nangpajutpipelang. Pini ke Molen Teron atum neliphan, nelitum aphan nangkechok, nangketheng, ladak video along ke-upload, social media ke-upload, lapen Facebook along, YouTube along ke-upload an sitame lake gote fake pusi Karbi Anglong arat atum ke, ilitum Karbi atum ke ladak pen le buji-iknoi, chini-iknoi. Lasi pini pen ke neli choningrilo Molen Teron ta, la neli longle along sa arong kechor kechorsi alang ladak hem kechikim, bang keduk kelak atum aphan ladak pen kepalu kepalong pensi ladak kevansi alang nangkebi, lapen ke pini pen apara ke sa arong kechorlo pulote neli ta dojoijelo, lake non chortanglo, chortanglo, chorpiklo, lapen ke JCB pen ta pasurpiklo. Lasi non kedamtang pini pen apara ke Molen Teron illegal akam keklempo abang ke neli abang ke langdingdelo. Lasi neli abang ke la neli mu atum nat nele khotnadet pusitame suspect pamelo neli ke pini pen ke Molen Teron si neli mu atum aphan ke kechok ketheng ba lason pu ke neli mek angden amat kechok ketheng amatsi mohet jong ta Molen Teron atum aphrang chok-et ta ako neli ingno neli thengno amat ta neli mu Robin aphan kechok khaibong pen aning along ketok, lahai neli arjap lun, neli ingno amatsi kechoklo, neli ingno amatsi kethenglo, lasi lason akechenek, lason ke ilitum Karbi hijan pu abang ke, pini pen apara ke neli ke kroidundelo. Neli Lansing Tonkok Langpare, Kison, neli mu papaningje nang. Chonai si, Molen kipu alam do, hala nanglitum alongle la four lane kepon do bobon, ladak, alongle binong ke nangli kali pusi pu halatum hedi, hala compensation ta hala pele pusi kelong, pu laso alam kini do, laso so puthak ko-an. Kali labang ke neli lang klarpik detpo, je Naga pensi labangso bostu a-case abang chedan-ik bomlo. Ningkan ko-an hini pen pusi chedan-ik bomlo. Naga aphan abang ke, pele keji aphan abang ke, Robin Brahma dobom ahut si temporary finance secretary pekponkok. Halabangso temporary ahut, temporary finance secretary pekponkok ahut si, alangli abang hadak pensi phaida ulai, mane bor-ilo je, alang kacherai detji aphan. Lasonsi alangli bor-i bomlo pini arni anta. Setame High Court pen already order nangpale-etlo Autonomous Council aphan. Athe dak ke council dokok apot longle phelang ke daksi judgment final kuriji. Apotsi High Court abang ke alo nangpa-etlo, bonta me Autonomous Council pini arni anta kagos choklap kadokave choklir anta mane judgment abang ke, verdict abang ke pi ke det. Lapen ako judgment suli bom, nanglitum tame chini je case dobom alongle ke kosonsi compensation kepipo. Kopi aron lo. Aron masi ave lake. Whole check nangji ke mati di. Bonta me dak ke kisuman atum langdamlo pulo tangte, kethe kiding atum tame involvement dobom pusi ilitum ke kamatha. Lapen isi abostu abang ke clear ilitum chini un je arjulo pulo tangte alangli tame nangchethan det athe. Halaso ahut, halaso area Dimapur bypass lapen kala abang ke akehai sir Michael Timung. Alangliphan le arju pusitame alangli nangthan ta thek. Sitame neli kachini ateng pulo tangte alangli nangthanji abang ke monit toilo, spot inquiry, amat labour atum ahemphu pele keji pu amatsi pele aphan pidetlo pu. Te lake establish ave, pele kenam sale deed doma. Di, pele factory license kasolai a license doma. Plantation kasolai a license doma. Di, thangta ave. Lapen ko case suli vo adim ke kosonsi Autonomous Council kopi a-act pensi compensation kipi thekpo. Case pajudet tha, verdict pidet tha. Labangso aphi le komat ma verdict kelong, mama judgment kehai kelong, kagos choklim abang, namjari chot mati long lake. Mutation case chot mati. Mane original patta ke non ta amen larlelang, Anamitra Ghatok atumsi dolang. Anamitra Ghatok atum abang ke choyor detlo Horniman Tea Company atum aphan. Horniman Tea Company atum abang solai un-e si ICICI Bank pen loan cho-endetlo. Lapen ICICI Bank aphan Horniman Company atum abang poisa chivoi un-edet amatsi ICICI Bank atum abang Horniman Tea Company aphan seize detlo. Seize det pen aphi ICICI Bank abang ke public auction pidetlo abagan abang. Halabangso ahutsi, jo, non la neli saidu asonlo, karlidang Robin Brahma abangsi amethang atangka chepangrumsi contract si keklem halaso ta chepangrumsi namdunlo. Lasi kadokave akagos ta non chokla. Lapen case suli vai pute pipe den nangji ke mati di. Lapen High Court ke already nangpi-etlo. Je within 10 weeks, mane necessary document hangra, verdict pinon, judgment pinon, pi-etlo. Bonta me kisuman dak involvement do, political alam do. Mane ke hoitu Naga pen tangka cho-en bom ajoine ta haipo. Di. O mane abang ke, o, amuka aphan kelang selet laso ajoine ta haipo mane. Setame tangka ke whole check si do. Lapen pi pulo tangte lake Autonomous Council atum kopi pusi kipi ma, laso tangka ke chepapleng nangji. Nelitum demand abang ke la. Acha, hala Molen pu pamon atum pulo longle longle jor pu. Alangli long ko-an adim si longle kejor, dalal alang laso puson keklem do mana atum paklang thek ma. Mane Oh, labang ke non abang ke akagos amokha abang vanvedetlo. Setame maximum hadak local atum aphan le arju setame. Jeba nanglitum mane spot inquiry le nanglitum dam-ik setame media hoi pen. Say for example di. Alanglitum tame nangthanji. Hadak along Marwari atum aphan le nanglitum arju setame obviously abang nangthandunji. Je laso monit ke dak along le ta kacherai aphan bor-i. So monit ke dak along le pada vet ta hala dak OC, Khatkhati thana along tame officer atum ta nangpu. Are long ko-ansi so monit longle kechar, angton Khatkhati tong cherai det ma. Cherai la mo to. Bonta officer atum ta aning chepathidun lang. Lasi lason amonit abang ke mane ingsai nangpo pusi officer atum ta nangkipudun. Ante neli la longle jongsi alanglitum nang dak dokhol bor-idet, do bor-idet pute nanglitum kopi action enji? Nelitum ke lake action enpo, lake ingtonik-elo. Kile lake bagan alongle, neli longle, nelitum dak kechonamdun, lasi la Molen Teron aphan ke nelitum ke ladak ke longle pithekthe, lasi rong asor aphan ta neli mo pen ta bare bare laso alam si kipulo, lasi lake chesai joi memu Molen Teron ke dalar binong lake, lahai atum aphan bang kechobai pensi, lahai atum ke bang dak kevar. Lasi lahai atum ta neli ahin pen ke choningrilo, lasi chesai joi memu. La bon Molen Teron ke illegal akam si keklem pura chini, kadokave ta chinira la chesai joi memu. Lapen do kisuman mane methang Karbi atum he. Mane je netum ta Karbi apot nangli alongsi nang support dunpo pu kipu atum ta do, rat athengno pu ningjekong. Bonsitame alangli along vangve. Ako vangve si neli ke Omphu aphansi support chodokhol bom bor-i bom. Jo lason ta do. Lasi nangcherapdunji abangphu pulo tangte vang-ot chingki dang-ot langve alam abangke. Sitame a permission nangpipe pulo tangte nangli klem bor-idet ri, lake aron namde. Nangli ahin pen isi pu. Tangte nangtum ya pen kevang apot cholo. Neli kaningje pu abangke lalo, ason kaprek ke pu nelitum ningjelo. Si neli kaningje pu alamthe abangke lapulo. Pini neliphan hadak Khatkhati Bongrum Bosti Molen Teron pu amonit abang neliphan neli chithok along nangtum chom pensi neliphan nereng nihu nangkepaso, lapen pu neliphan ta lapu-an ta neliphan nangtheng do. Lasi laso alam neli puji pu abangke alangli neliphan adai nangji nangji. Neli dampri dampro kedam tovar nahok le dam pusitame neli ghotona pulo tangte alangli Molen Teron abang neliphan adai nangji nangji pusi neli jongdam. One hundred. La Karbi Hijan longle pu amen pen penang alam latum pini dun si Karbi Hijan pu amen pen kopilo nangtum pi? Ahemphu ke Karbi lo. Ante kopi kam lo Karbi aphan apasung nai ke? Longle ingchi nangnelo mati ti, ahemphu Karbi pulo tangte vang nangnelo ke mati. Kopi apot Karbi aphan nangpasung, kopi apot nelitum aphan nangpasung? Lalo alam abangke chini lor lo mati. Ahemphu ke Karbipi si solai bom. Pote kopi kam si Karbi aphan nangpasung nanglang? Alanglitum abangke hoitu behind Naga ne komane pensi alanglitum abangke tie up do tahai mane. Non amuka atum ahemphu atum abangke Karbi aphan si nangpasung pu. Ahemphu atum ke hadak dolo, nangtum aphan dak chotiki non, cho-e non, chosom non pu hukum nangpipe mati. Ante Karbi alongle lo pu, abagan lo pu chini lor aphi kopi kam si nangkapasung mati. Nelitum le pasung kali ke, nanglitum si nangpasung ke mati. Lasi lahai abangke rat atum tame mane manghudu nangne bangso abangke. Ahemphu nanglitum office along le nanglitum dam-iknon, humri dam-iknon, hala dak amatsi dolaplo, lapen pune magistrate office le nanglitum dam pusitame, ba ha sa company along le nanglitum dam pusitame, abagan ahemphu hadak amen dolapji, lake nanglitum chinipon. Non la dokhol adim along kopipi arong lo atum kephalangno lo? Latum sa arong phalangno lo, main ke hadak ke sa arong mati di. Sa arong si latum haino laplo. Anke labour atum abangke mane chiklo nangplenglo, hopta nangplenglo, poten ke salary pinangji. Di. Pulo tangte sa arong pu nangpaheno dun chot. Anke hala pu nelitum case achedan bomlang. Pulo tangte lake totally Karbi akevai aphansi nangkachineklo. Karbi jongjong aphansi nangkachineklo. Ivi nangkachongsiplo labang. Lasi ning dukpiklo, lapuson mane bidi langno pen. Karbi Rongbarim pu amen ir pen Karbi aphan nangkapasung abangke ning dukpiklo labangke. Te haladak non la jitu Teron asangho atum kadokhol ke 100 bigha bak do pu. Kaprek adim nanglitum alongle along kaprek aphan amonit aphan kapado ason do ma haladak? Kisuman apart mane pu TP pen mane list kipi lapuson do. Sitame mo hajong alanglitum pipilo ning apaklang do tahai bon. Sitame maximum ke fake document pen paklangsi. Jate mane netum abang public a-sympathy long nangpo, Karbi a-sympathy long nangpo. La netum adokhol abangke longlok nangpo. Kadokave Karbi asar atum ta ekdom ba kalanglo, alanglitum si ahoklo pu laso a-sympathy kechodro aphansi pipine bonai ta bonai phrusi latum paklanglo. Lalo, lapen isi hini alam karjudun long kedo je alanglitum ta bang aso aphansi longle pi pu alamsi do he. Laso apot tong alanglitum kali kethilo ma pu alamlo. Ante simple alam. Alangli mehai ke bang aso lo. Dei. Bang aso ko-an lone apiso amen pen Molen angjirpi amen pen bang aso aphan chojorpiklo. Pi apot rat langkrong. Kali mati. Neli longle pulo tangte, neli ke lease kepilong mati. Kali mati. Chojor ke longle. Lease kepilong. Ningkan pho, ningkan kep, lapuson lease kepilong. Bahara chuthai bom pu. Lake. Neli rights mati dei. Ilitum a-rights do lake. Alanglitum pulo mane eviction ta nangchonghu pusi, nanglitum nang eviction. Eviction ke eviction ke ahem, ante kadokhol la kanghulo he. Dei. Dokhol ri, dokhol ri pu kelut kecheng pen tame, hadak labour atum ta pudunpiklo. Manager aphan ta pu, manager aphan, dak ma nangpiblamji nangphan, pu-ansi kether mati. Are, lason dhomki keklem pen lok tang, pirthe chepasuliji ma. Lahai ke kachether tap chether phru pen ke apor avelo non akai ke. Lasi lahai abang ke klem nangne. Nanglitum laso asai along komatsi main kejapo amen nanglitum ma aphansi jong? Lalo, Molen Teron lo. Molen Teron. Athe a-video mata do, lagale a-video ta neli nangpikji ko-an-ansi tangka kerung ma, a-leader komat ma, bang hadak hala. Rat atum hala kechuki Molen kebai pen hedi. Dak ne longlelo, bang o nangchuk, nangkim ekdom nangpipo, pana tangka nangpinot pula. Hala tangka kepidun atum si bang nangchethan daklo, leader ke Molen Teron pu. A-video do, neli nangpikji. Nanglitum mo laso aputhak jongsi patepek patepek do mane angsong kedam ilo puson ke sik do ma? Labang ke mane registered company laso asa ke abagan ke. Pulo tangte lake Government of Assam ta lake nanglangdun dingde. Lapen Karbi Anglong asa bagan kedo-an atum ta nanglangdun dingde. Lapen all Assam sa bagan kedo atum an tame nanglangdun dingde lake. Association pen chenglok, labour ko-an ma kedo, abagan ko-an ma kedo atum ta, a-labour do-an tame lake nanglangdun dingde.